Etia moi kotha kuribole la toh, joa kali la manu khan nimite nohoi. Aji pra jabole la manu khan nimite ase. Aji kali toh eninka ase, ekjon ekjon la naam janibo, bosti la naam janibo, etu piche te shadi kuribo, shadi kurina divorce hoi jabo, nije la life biya kuribo, family la naam biya kuribo, aro bacha thakile majo te bacha toh tai la life te bishi dukh pai. Etu karne moi ekta kobole la mon ja toh, shadi kura piche te at least 1 year, 2 year rakhibi, bacha na loi kena. Etu majo te apni duijon ekjon ekjon ke bhal para janibole paribo. Ekjon ekjon ke kina honor respect dibo na, peace para kina thakibo na, ekjon ekjon la boundary ke kinika maintain kurina kina respect kuribo na, financial kinika maintain kurina jabo na, aro kinika stress to handle kuribo, kinika love kuribo, kinika care kuribo, kinika ekjon ekjon ke support kuribo, kinika mili kena age te jabo, etu khan sob janibole paribo. Etu 1 year, 2 year majo te. Etu khan sob jana piche te, apni duijon la mon mili kena bacha toh loise koile bishi bhal ase. Nahoise koile sida yate para yate enika jump kurina parents hoise koile toh apni duijon karne bi bishi ekta heavy hobo, aro apni duijon la first part to last part drama toh bacha para dikhibole paribo, hunibole paribo, bacha la life te bishi effect hua thake. Etu karne age te koa nishina sob apni duijon ready kura piche te, jana piche te, mon mili kena bacha toh loise koile, bacha toh ekta love thaka ghor te, care thaka ghor te, respect thaka ghor te, peace thaka ghor te, support kura la ghor te ahise koile, etu bacha toh bishi bhal para grow hobo. Tai laga mentally, behavior na sob bhal hobo. Peaceful environment te grow hoa bacha toh bishi bhal hobo. Etu karne shadi kura toh ekta jokes nohoi, easy nohoi. Etu moikhan pani bitor te jaile saas lobole napare na, etu para bi bishi ekta heavy ase. Etu karne easy para nalobi. Etu moi kobole mon ja toh. Moi la experience share kura nohoi de, moi toh maiki nai de bi, girlfriend bi nathaki na boi ase. Toh moi family la bishi aro video banabole ase. Aro next video te bi anibo. Aro eni moikhan la society te kinika ase, etu thika karne he moi share kuri ase. Aro apni khan etu sai na khushi paise koile like, share kuribi. Aro biya ase koile moike, biya thakile moike gali nadibi. Eni comments te para na, comments te thik para moike correction kuribi dei. Thank you. Bye bye.